Изенер Мария Дмитриевна. Изенер. Понаде улу конференция иштпарде. Кем ана иштерген пазе кем нерандарылыстылар? Сыныпта Силькер айның 19 шибірге күнерінде Хакасиядағы Николай Федорович Катановтың Адның Хазына университетінің істіндегі Соен Алтай пазы гуманитарный істезігілер институты пазы Хакасиядағы үйгірічілерінің пілізін көдіржан пазы вот, үйгірідігіне тілітжан институт пірге хапсары вот, күстеніп шонар аразындағы наука практика конференциясын иртергенер. По конференции вот да шуске шаган аралысчы болган. Аралысчылар вот пасхахан жирнанде вот көздемге алса Америкадан, Ирландиядан, Казахстаннан, Кыргыз жирнан, паза Сербиядан ученыйлар аралысканар. Бистен вот Россиядан, вот Мурманскдан, Санкт-Петербургдан, Москвадан, вот Улан-Удэдан, пазы вот Якут чирынан, Тыва чирынан, пазы да пасқы жерлернан аралысшылар болғанар. Идек вот шахсы вот аралысқанар уға өткін Хакасиядағы районардан келген үйгірічілер. По конференции вот Хакасияда түртінчесін иртерілді. По конференция шарылшы Сибирдегі шонарның тілерін, пазы культурызын, тілідер оңдайларға. Вот, мұның мандар вот, хайди вот, тоғынарға, вот, ол сұрғыларға шарылшы по конференция. Пастағы конференция болған 2005 жылды. Анда идек аралысқанары пасқыған жерінан көп ученыйлар. Олар идек вот, пустарының шоқтанар, вот, асқынық шонарының тілерін хайди хайрылып, мұның мандары тілі дәрдіңер. Вот. Икінші вот, конференция болған 2007 жылды. Анан 8, анан 9 жылды. Вот. 2005 жылды конференция нема сақпыдюк адылғаны я, по Сибирдегі нема асқынық шонарының тілін хайрылеры пазы тілі дәрдіп. Бұтыстың арызы наше хайдық тоғыз етіп барды, хайдық алызығылар бұл барды. Керек орнынан тебірі де бәш оқ ба? Но бідеп күле көрізі, вот, бұл тоғыз хостыра, вот, керектер итлчелер. Анзы вот көрінче вот ученыйлар, үгіретчелер, үлгідегі вот үлгілерінен хады вот тоқын жатқанында көрінче вот на программалар алчелер. Вот көздімге алзы по конференция вот иртірлше вот хайди терге в рамках вот правительствының шаради хостера хайзы алылған 13 жылды ол шарадық адылшы вот кастелин хайралирнан арпаза тиле дернан ер вот 13 14 шылар вот ол шарада хостра вот бистин конференция вот иртерлче вот Манде по конференции да ученылар пазы үгірічілер арылыстылар. Ученылар по сарынан наукады, наука сарынан аны үгірінчілер. Үгірічілер аны шуртысты, школады кершілер аны. Мандық балғылысшы керек бі, пазы нуғадың арыл керек? Ну вот мандах палгалс хайди так ирак. Вот ученые ларпустарнинг сари нам вот югранчелер тельне, пазе вот социолингвистика сари нам иртшелер вот стезиглер вот ане вот прай вот сахарп вот югранчелер гешитер, а югранчелер вот практик тершели вот ане вот пустарнинг тох старн да тузоланчелер. Тыге ирткан конференциялар на тингнестер за по конференция ингне улух олар. Мұның алында вот, конференцияларда вот, 5-6 секция тоғын жаң болған, а бұл конференцияда 10 секция тоғынған. А бүді алзы ХКС тілі үгіретшілері пөйнемі танықтапшылар, ой ба оларға тоғынырға? Алай қайдығы да сейтіксін істер тоғасшы ба оларға? ХКС тілінің үгіретшілері, олар пустарының секцияларында, вот, пустарының пілістерін көстіткенір, пустарының шоқтарында, вот, пазы, хайдығы, вот,
опыттарының үлескенер. Вот піде көрзе, вот оларның идек вот сейтіксіністері вот ұшырапше, ше олар прайхады шөптізіп, аны вот пегірге күстенчелер. Көздімге алзы вот хакастылының үгірчелері шөқтапшелер, вот хакастылын шақсы пілшеткен палыларға учебниктер шеткізе, ше шақсы пілбен шеткен, пазы вот прежде вот хакаслен пельвинчиткан олганарна югредерге учебник тершит спинчелер, а нагар по киректа санга алап ол прай конференция нагар резолюция зна кирл прер льгудегелерге пирелер шептершели пирелер. Пастаға түрт секцияда вот араласқанар вот науканың тіл науқызның айғыз жатқан ученайлар пис он секцияларды үгірітшілер болғанар. Мынды вот на вот мен сақыншым вот на күстік болыр вот қалған же вот шыларды 14-15 жылдың сығара пістің вот Ағбын ғорыты районларда да вот, олған сат арынды хакас тілін база культурызын үйгіріншелер. Вот, олардың вот, ол тоқс бастыра тоқын шатқан вот, воспитателерінің үйгіріншелерінің алыншы секция болған. База вот, үрткен жылдың сығары хакасияда вот, ассоциацированная школы ЮНЕСКО. Вот, ол программа хостыра вот, идек школылар тоқыншелер. Андар кішелер Ағбындағы шиб пис номер школа Николай Федорович Катановтың адынан хакас гимназиясы вот асқыстағы интернат лицей базы вот біздің городағы лицей кіршелер олардың үйдек алынша секция тоғынған вот и вот бұл вот қалған жылырды вот хакас тілін қайрылып тиледер соры хостыра вот итлшеткен тоқыстың салтыры болар бұл на күстегілер. Конференцияна өнчардығы сона, үкінжі күнінде ученылар шорық тұтқанар томы жақтар алынзар. Анды мастер-кластер болғанар. Қайды ол мастер-кластер? Күздімге алзы, вот, пір мастер-класты үйреткінар қайды тақпақтерға. Анды вот, уға, вот, аның арылысшылары уға вот, тақпақтысқанар. Тақпақтың законарын, жанар, ол анды үзіргінар. Пазы вот тадыр ибіні хайди вот пүдіршеткен нәңер шоқ барған хайди біз білшебіз томы жақ алынды көп иледі чуваштар шүртіпші. Анаңар бір мастер-класты вот хакас пазы чуваш вот тойлар нәңер шоқ барған. Оларның басқыл ол жатқан пазы вот төй бол жатқан сарилар нәңер шоқ барған. Пазы вот ну, анаңда басқа. Иледі, вот, прай пар жоқ, он үш мастер-класс тоғынған. Мен сағыншым, бұл мастер-класты аралысқан үйгіретшілер, прай бұстары на пілістер алғанар, хайзыларын, олар бұстарының тоқыстарынды мұнаң мандары тұзоланарлар, олғанарға шетірерлер. Тексі алзышы бұл конференция қадерт барды? Тексі алзы, мен сағыншым, бұл конференция уға тұзолық ерті. Біздің басқа жерден келген алжылар, олар постарының көрістерін, нема мұнда на нема көріп, алғанларынанар, оға шылық шоқтанғанар. Көздімге алзы, вот Тувадан келген алжы, Надежда Челбаковна сөредер, ол шоқтапша, сөрердің мұнда вывескалар. Хакас орыс тілінен берілшеттер. Ам шерім зер барзам тіпше, вот, идек вот, шоқ дем тіпше, и идек боз, идек идерге күстенер біз тіпше. Вот, біз боз осымында шүртіпше, андық немелерді қадеді вот, сезін менше біз, ше, басқа жерден келген алшылар қарақат астылша. Шонар арасындағы конференция көсті. Вот, біздің тіліне вот культурасты хайрылып мынаң мындар тиледер үшін прай сариның тоқс апарықша үгірәтшілер сариның ученайлар сариның пазы үлгідегілер ұлы хабызық пиршелер
пусаринан. Анаңар вот мин сахчем вот мандэ идёк вот иже пабалар сахс хатузерка киректор пусору хостра. Сынап вот школа да алей садикта пала пер ике час постелинан шохтанып, анан ибзер алдыра килип, ибде иже пабызнан орсленан шохтасчатса, по прай вот хазна саринан идлиган күстен спрай, ну, анан тузаза асхнах болар. Анаңар прай пистің шунға, вот прайзы бұсқа, вот сақысқа түзіп, бұстың тілін, өбекілері пістің вот, тілін хажынан пұрынан келген, вот аны хайрылып, мұнан мандар, вот үстеткін түлге пир бодырсы шарир. Алғыс болзан Мария Дмитриевна, пен пісер келпір ғанаңар үшін аным